Mungkan hte shingrau nna, dai ninghtoi sakse hkum tai lu na ngu ai, yaw shadawng shada lam hpe shadik shatup sa wa lu na matu chyeju kam htaw lu la ai, gade kaba la ai chyeju rai a ta? Nang nang pa e, nang nang dawng e, nang hpe galoi mung anhte tut e dum na na, sasana shawng lam bungli hta, magam yi ngam ni yawng hta, na a chyeju hpe myit dum gun hpai na, nang jaw ai mungga nli, amyu htum hkying hte hpaji, yawng mahkra hpe ginlen, ngai gat hkai, na chyeju htang na. Yawng a matu ngwipyaw kabu gara mai ai, chyeju wunli hte hpring tsup ai, 60 lang na nawng nang chyum dak kasu masat nhtoi rai u ga, ngu na shawng nnan, Madu Yesu a mying ningsang hta e kalang mi bai, nu wa ni hpe e hkalum ga tsun mayu nngai re ai. Tsawra ai nu wa ni, dai ni nawng nang ngu ai ginra de e chyum dak kasu htawt wa gaw, 60 ning ngu ai ladaw de wa du rai ahkying aten mung rai nga mali ai re ai. Anhte Jinghpaw Wunpawng amyu sha ni a na prat pra asak hkrung hkawm sa lam, mungga ninghtoi lam hta e hkawm sa wa lu ai shaning 150 ning ngu ai ladaw de e gu magang wa ai ahkying aten mung rai nga mali ai re ai. 150 ning jaw ja Jubili, htaning 2027 nga yang gaw, anhte dai de e du wa sa na re ai. Ndai prat ladaw ting hta e, anhte hpe shakawn ai ni law law nga ai, anhte hpe shatan ai ni law law nga na re ai. Rai timung, anhte langai mi hkam daga ngu tsun lu gaw, ji ni woi ni a na prat ban kaw nna, anhte hpe e lakawn lanawn wa ai Karai Kasang a chyeju gaw, anhte a na prat ban ni hta galoi n dum hprut mat ai, ngu ai lam hpe e ya dai ni, karing karang e nga ai Wunpawng amyu sha ni, maigan mungdan ni law law hta e, dan ni law law kaw rai sai i ya dai ni, anhte nga pra lu na ahkaw ahkang, mungkan hte shingrau nna, dai ninghtoi sakse hkum tai lu na ngu ai, yaw shadawng shada lam hpe shadik shatup sa wa lu na matu chyeju kam htaw lu la ai, gade kaba la ai chyeju rai a ta? Tsawra ai nu wa ni e, dai ni anhte a ginra masa lam ni hpe bai yu wa ahkying aten hta e, mungkan hte shingrau nna anhte pra ra re ai majaw, mungkan lam amyu myu hta e, kyin dut ai, yak hkak ai, takat taw nga ai lam ni ngu gaw, dinghta mungkan ga masha ni a matu galoi ma lawt lam n nga re ai. Anhte ginra ni hta e daw run taw mabyin masa lam ni law law nga ai, maga mi de gaw gap nga ding yang rai magam bungli ni law law nga ai re. Ahkyak ai gaw, dai hta e anhte n-gun n yaw sha rai nna, pra lu na matu, prawn lu na matu, anhte shakut shaja ra ai ahkying aten ladaw re ai, ngu ai hpe e myit dum mai ga ai re ai. Dai re ai majaw, dai ning na jawng masat nhtoi mungga ga baw hpe e hkying hku shachying let, Hkristu hta amyu hte mungdan hpe gaw gap ga. Hkristu hta amyu hte mungdan hpe gaw gap ga ngu ai ga baw hpe e, anhte ginra hta e wan tsi sai wan kalang bai mawng magang ai ahkying aten kaw nna, anhte dai ga baw hpe dat ga ai. Lai wa sai 49 ning, 1977 ning na jaw poi ahkying aten hta e, Ehpesu ni kaw shagun dat ai laika daw kaba 4 kaji 15 hpe npawt hkridun shatai let e, tsawra myit hte tengman ai ga hpe tsun nga yang, Hkristu ngu ai baw hte lam shagu hta kaba rawt wa na ga ai, ngu ai lam hte rai nna, Hkristu hta, Hkristu hta, Hkristu hta, anhte pra ra ga ai re ai majaw, dai hta pra let e rawt jat galu kaba lam ni hpe gaw gap nna, dai Karai Kasang a na mauhpa hpung shingkang na sakse tai na matu shawng na, ji woi ji wa hpu shawng hpu ba ni myit n chyan shaw let e 50 ning ga baw ngu nna sharawt wa re ai. Kaning re ai mabyin masa lam hta mi rai timung, pyaw ai ten hta mi rai timung, yak ai ten hta mi rai timung, Hkristu hta, Hkristu hte rau hkawm sa na matu, dai ni nang ngai anhte lit lu nga ga ai re ai. Anhte yawng chye nga ga ai hte maren, ya dai ni na mabyin masa lam ni, gaw gap hpa lam ni law law nga ai, ngu ai hpe anhte chye nga ga ai. Gaw gap hpa lam ni hpe anhte galaw ra na ngu ai ahkying aten hta e marai langai shing n rai atsam ningja hpan mi hte sha rai na, anhte gara hku ma n mai byin ai re ai. Mungdan langai mi, shinggyim wuhpawng langai mi hpe rawt jat galu kaba wa hkra galaw ga ngu dat ai ahkying aten hta e, woi awn ningshawng ningla tai ni ahkyak ai zawn, dai hta e lam amyu myu hku nna hkinghku lam hpan ni law law hta e, shachying wa na, shalat wa na, sharawt wa na, lam amyu myu anhte chyoi chyang ai ni law law anhte ra ga ai re ai. Tsawra ai nu wa ni e, mungdan langai mi hpe anhte gaw gap wa ahkying aten ni hta e, engineer tsi jau ya, madum sumhpa chye ai ni, ahkyak ai, ahkyak ai, lusha shachyip shakup chye ai ni, lam magup gai na ahkyak ai lam ni law law nga ai re ai. England mungdan hpe nnan gaw gap ai ten hta grau na e, London mare ngu ai hpe e, mare daju hpe ku na shanhte da nna, ai sut paga yum ga ma nu maka rawt jat galu kaba lam ni law law shanhte hta e nga pra lai wa yu sai. Masha, kaput chyu kaput bang rai di na, dik hkra rai na, mare, metropolitan city kaba byin maw wa e, masha wan hku na nga wa ahkying aten hta e, 1800 jan ning ahkying aten hta manu maka tsin yam ai mabyin langai nga. Dai gaw hpa baw ta nga, mare kaba hpe gaw shachyaw dat sai wa, shanhte myit hkrup kaw hta e, sanitation ngu ai. Jasan jaseng lam hpe e shanhte atsawm myit kaw e, hka jasu ni hpe gara de shalwi kau dat nna, gara hku na dai ni hpe retreatment nga na, i kalang bai galaw na, treatment, water treatment de seng na myit kaw majaw, ana zinli manu maka sawng di na masha sen kaba si rum mat ai mabyin masa lam ni nga. Dai majaw ya, dai ni na London na mi auk, si mang keng kaba ni hpe galaw ai hka, jasu ni hpe gara de shalyen kau nna, dai tsu yat mat ai hka ni hpe gara hku bai treatment bai galaw ra na ngu, plan ni hpe law law galaw ra. Tsawra ai nu wa ni e, hkinghku lam ni hpe she anhte shachying ga nga yang, ga hpan ni grai law. Dai hta e, dai ni anhte myit dum ra lam hta e, hkinghku lam masum hpe shachying ra lam hpe anhte myit yu ra na rai nga ma li ai. Langai gaw, le wow, sawn hpan hpa nya anhte ladat ni law law hpe garai n jahta shi ai ahkying aten hta langai ahkyak dik htum ai gaw, makam hkinghku hpe shawng nnan anhte shachying ra na re ai. Makam hkinghku ngu tsun dat ai ahkying aten hta e, makam masham greng ai masha langai mi gaw, hkumhkrang, myit masin, wenyi ngu ai, masha prat langai mi hpe kring mading rai na, nga pra mai shangun ai hpe e shangang shakang dat ai gaw, nambat langai gaw makam re ai. Makam lam shut ma wa ahkying aten hta, shinggyim masha ni a na prat hkrun lam gaw n hting n htang mai byin ma wa i. Makam lam greng ai lam hta e, tsap hkrup ai ahkying aten hta e, tinang a na asak n-gawm sa lam hpe sawn dik nik na mahkrun pru ai, sharai la na mahkrun pru nna, asak n-gawm sa lam hpe sharawt tsatsaw lu ai, ngu ai de sa wa lu ai i. Ya dai ni nang ngai anhte kamsham nga ai, Karai Kasang hta kamsham ai ngu ai lam hpe anhte tsun wa ahkying aten hta e, anhte a hkumhkrang, chyai la pai n rai nga law, Karai Kasang a na lata amu re ai, ngu ai hpe anhte manu shadan chye na matu myit wa i. Aw, dingngu di na, ya dai ning na anhte a na music camp a na ga baw gaw shakawn kungdawn ai hte seng ai rai nga i. Shakawn kungdawn hte seng ai lam re ai majaw, dai shakawn kungdawn ging ai Karai Kasang a na mai kaja lam hpe shawng nnan, anhte kashu kasha ni mu mada hkap lang ai shakawn kungdawn mayu ai myit masin ni prut wa. Dai rai majaw, mahta ai Chyum daw i 118 lang na shakawn kungdawn laika daw kaba langai, daw kaji 1 hpe la i. Yehowa gaw mai kaja nga ai majaw, shi hpe shakawn kungdawn mu, shi a chyeju htani htana agrin nga ai. Rai yang gaw, shakawn kungdawn sa wa na re ai majaw, Yehowa mai kaja ai ngu hpe mu lu na matu, atsin ayang ga baw 15 dat na i, nhtoi 15 ya rai na re ai majaw, dai hpe tsun. Yehowa mai kaja, anhte hpe hpan ai Karai Kasang re ai majaw, mai kaja ai. Anhte hpe asak jaw ai majaw, mai kaja Karai Kasang re ai. Anhte hpe chyeju jaw ai majaw, dai chyeju lam ni jaw ga baw ngai hte ngai ramaw a na i. Makam hkinghku hpe anhte shachying wa ahkying aten hta, anhte asak n-gawm sa lam, dinghta mungkan ga ntsa, chyai la pai pra n re law. Dai majaw, anhte asak n-gawm sa lam hpe manu shadan mi wa, hkamja lam hpe anhte maka wa i. Sha ging sha mai ai hpe anhte sha ra nga ga, n sha ging n sha mai, n lu ging ai, n marawp ging ai lam ni hpe anhte koi gam ra nga ga ai ngu. Makam hta anhte hpe sharin ya gaw, chyoi pra wenyi shanu ai htingnu re ngu na ma tsun tawn da re ai majaw, makam hkinghku hpe anhte shachying wa ahkying aten hta anhte hkumhkrang zeng wa ai. Myit masin, tsawra ai nu wa ni, dinghta mungkan ga ntsa, Satan hte pawng nga mungkan re majaw, pyaw hpa lam ni law law hpe anhte mai mu zawn, hkrit hpa lam ni mung anhte hkrum kadup mai hpa re ai. Dai zawn re mabyin masa lam hta e anhte hpe n-gun ningja shaja ya nga ai, myit ningja shaja ya nga ai, n kaja hpe myit na, kaja hpe myit shaprut na matu anhte hpe sharin ya nga ai, makam lam hta anhte hkan nang hkan sa wa ai ten hta e, anhte a myit ai lam ni jaw wa i, sawn ai lam ni htuk wa ai. Hkrit hpa mungkan hta mi pra jaw, e, ngai hkrai n rai nga, ngai hpe shadaw shangang ya nga, Karai Kasang she rai nga ngu hte rai na, anhte shawng lam hpe asan sha na, myit mada lam hpe mu na matu, myit masin ningja rawt wa ai. Wenyi lam, anhte singawm sa lam hta, pru matu hkrung mahkrung hta tsaw dik ai shinggyim masha wenyi rawng nga i. Htani htana grin nga na asak wenyi hte seng ai lam hpe, dai makam lam na hpawt ni hpra ni na matu n tsang ra sha, htani htana na matu mahkam hkam tawn da, kade gut ai, kade mai kaja lam re. Dai majaw, anhte singawm sa lam na, ngai wora mung chye hkra galaw na, ndai mung chye hkra galaw na, ngu na hkying hku jahkum wa hkying na, nambat langai, makam hkying hku hpe nang ngai anhte jahkum la na matu, grai na ahkyak ai re ai. Dai majaw, ngai nang PowerPoint kaw ka da i, makam hkying hku shachying ai shaloi, hkumhkrang myit masin wenyi hkam kaja wa ai. E, hkum kaja gaw kaja taw di na, wenyi, myit n byin taw yang mung, bungli n byin ai. Ndai masum brum gaw galoi mung rau sha sa ra taw nga i. Lahkawng hta e, dai ni anhte amyu hte mungdan hpe gaw gap nga ahkying aten hta hpaji hkying hku shachying ra ai shaloi, anhte ladat chye wa na re, ngu na ka i, ngai wa dai hku na ka. Hpaji. Hpaji ngu gaw yawng ahkyak ai manu rawng ai hkrai re i. Mungkan hta hpaji ladat law law daw wa le. Ya dai ni na hpaji mungkan gaw, malawng maga gaw, ya dai ni anhte Hkristan ni na ngang gaw, i mungga sharin ai kaw na npawt hpang wa re lu yaw. Ya dai ni na Ivy League law, dakasu kaba ni law law nga ten da, shawng e gaw anhte, ya dai ni anhte chyum dakasu hpaw poi ma, chyum dakasu nhtoi ma rai taw re majaw i. Mungga hta npawt hkri dun shatai nna, shinggyim nga pra masa lam hta, lera mung ra, wora mung ra, ngu nna, anhte hkying hku ni jahkum wa wa, liberal arts nga byin wa i. Hpaji hparat hpan gai law, malawng maga na la byin byin re gaw, anhte chyum mungga hte sharin jahpat ai lam hta e, tsi hte seng ai lam ni hpe la toi wa wa re. Hpa majaw, ing nga shani shanang na singawm sa lam hta masha gaw hkam kaja ngwipyaw lam hpe e gawn lajang ra re majaw, tsi hte seng ai hpe la toi toi re. Tsi hte seng na ngut ai hpang hta galaw lu galaw sha, anhte a na sasana sara kaba ni gaw, Chyum jawng ngu ai hpe hpaw ya ngut ai hpang hta e, sharin jawng ni law law hpaw i, ya dai ni anhte gut hkai ga gaw e, NCS, National Christian Schools, ngai na gaw mungga kaw ma kalang tsun sai, S lawm ai schools. Ta sama hpaji ni hpe sharin ya, hkai lu hkai sha lam hpe sharin ya, hkai rem nga i, rem lu rem sha lam hpe sharin ya, sut hpaga yumga ladat, dai ni anhte chyoi ra. Dai majaw, myit jawng a lam hpe anhte tsun wa ahkying aten hta, hpaji hkying hku lam ni law law nga re majaw, business administration ni lawm wa ra i, language hte seng ai ya myit tsun ai gaw hkrat mat ai, English sha ne Korea program. Ya anhte kashu kasha ni tsa hku na i, Korea ga gaw e, hpaji hparat ni hpe sharin nga i. Dai gaw sharin taw nga hta e, motor hte seng ai, mechanic hte seng ai lawm nga, beautification hte seng ai lam ni lawm nga, ladat i hkying hku ni lam ni, dai ni amyu mungdan hpe gaw gap wa na ahkying aten hta, hpaji hte seng ai, lera hpaji mung ra, wora hpaji mung ra, n ra kadai mung n nga i. Ya dai ni la tsun tsun re, Wunpawng mi janghpraw kaja chye lu. Rai timung, hkyik hkam tsawm htap ai wudek nta gap ga nga jang, grai grai na kung kyang ai payan shara anhte kaw n lu ai. Shatsawm chye ta sama ni taw taw nga i. Plumbing hte seng ai, electrician hte seng ai ni taw taw nga. Dai majaw hpaji hkying hku hpe anhte shalat wa na ahkying aten hta e, ladat chye wa ai. Nga pra masa lam hte seng ai ladat ni chye wa mai. Nambat masum hta e, ahkyak ai hta e, magam bungli hkying hku shachying ai shaloi, rawt jat galu kaba wa ai. Chye gaw grai gaw chye sai wa, lagawn taw shaloi, bungli n byin ai. Shinggyim wuhpawng hpe e, woi yu ai ya, 25 dingjan ya, 26 ning ngu de du wa sai. Masha hpan hkum ai. Nkau mi grai grai chye ai. Magam bungli hkying hku shachying saga nga jang, ပြချက် hkrai hkrai re, reason ပေါင်းမြောက်များစွာ re. Ngai gaw chye da wa ai re wa, aga. Ataw chye ninglen n galaw ai hta grau nna hpyang ai gara kaw nga a ma, tsawra ai nu wa ni e. Magam bungli ahkying hku hpe anhte shachying wa ahkying aten hta, lahpum lahpaw tai majaw, i akyu hpyi hkan tsun ai. Machye machyang hte anhte daw jau ra, n-gun lagaw hte anhte daw jau ra nga aten hta, machye machyang sharawt, lahpum lahpaw sharawt ga law ngu na tsun ra ahkying aten. Wunpawng ni a na nga pra masa lam hta e, marai langai tam di dinghku nawng jawm lu jawm sha ai prat, ya dai ni ORS ai lu, ORS ai lu. Mandalay ga gaw ngai magam gun ai ahkying aten hta e, ngai nang kaw ma gaw kalang gaw tsun byin ga sai. Anhte nawku jawng hpe tsi sa, chya sa, chya sa tsawm ya ai. Ramma shadang sha langai mi, htaw chya ni kan ngu kahtawng kaw na sa i, deng 17 tsan ai shara rai nga, lagaw leng de sa. Shi ngai san yu sha, shan nta ting shan nau ni yawng bungli galaw ai da, lusha kadai shadu re nga, anu shadu ya ai da, awa jaw gaw n nga sai. Hkan nau ni marai mali re da, la kasha lahkawng, numsha lahkawng. Lahkawng yan gaw, ဆောက်လုပ်ရေးလုပ်ငန်း kaw e galaw taw nga. Rai tim shi gaw si tawk ga majoi ni sa n rai sa lu, shi ကျွမ်းကျင်လုပ်သား rai mat ai rai majaw, shi lahka kaja nga lu ai. Kanau hpaw galaw, laksama galaw ai da. Kana hte aw kaji dinghtum numsha wa hpaw galaw rai nga, ayawng sayi ma galaw ai da. Akaw dai ni lani mi manager n tai wa ngu kadai lu tsun na i. E ngu mayu gaw, dai ni nang ngai anhte na singawm sa lam hta, hkying hku ai anhte jahkrum wa ten hta, makam mung greng ai, hpaji mung chye sai, tatut shang lawm ap nawng ai ngu ai lam ni hpe e anhte ap nawng daw jau wa rai yang she, dai ni anhte amyu hte mungdan hpe gaw gap ai lam hta e lachyum pru na re ai. Rai yang e, tsawra ai nu wa ni, dai ni gaw lam masum hku na, ndai lam ni hpe anhte chye da ni, gara hku rai nna anhte galaw na re a ta? Kasa Pawlu gaw Hpilipi hpung masha ni kaw shagun dat ai laika daw kaba 2 kaji 14 kaw na kaning nga ta nga yang, hpa lam hpe mung put ngun nna ndang kalang hkat ai hte hkum galaw mu. Shing rai yang, mara n rawng nna yubak n kap ai sha, ndai ja la ai myit magaw ai prat a ka-ang e, agang chyalang n re ai Karai Kasang a kashu kasha ni nanhte tai wa ai hte, asak hkrung ya ai mungga hpe lang nga let, shanhte a ka-ang e mungkan ga a ninghtoi zawn htoi tu nga na myit dai. Dik hkra growth dai re lu. Ndai gaw collective growth. Shawa daw tsa hte rai nna rawt jat galu kaba wa na lam hpe e, Hkristu a hpang hkan ai Hkristan ni, man ang ai chyeju asak hkawm sa lam hta e rawt jat galu kaba wa na mai ai ladat hpe, ladat hte akyu hpe e kasa Pawlu hku na jahta nga re ai. Dan gaw langai hta hpa re ta nga yang, put ngun ndang kalang hkat ai masa hpe anhte praw rai na yu yu ga, praw rai na yu yu ga. Dinghta mungkan ga ntsa hpe anhte yu wa ahkying aten hta masha hpan lahkawng nga i. Myen hku tsun ga, akau myin wa da hte i, asu myin wa da hpan lahkawng nga chye. Optimist hte i, pessimist nga i, lahkawng hpan lahkawng rai nga. Akau myin wa da tama ni, mai kaja hku na mu chye ni gaw, lama ma mabyin masa hpe anhte yaw dat ai ahkying aten hta e, hkrit hpa, tsang hpa, dai hta grau nna yak hpa lam ni pru wa ahkying aten hta e, ndai lam hpe ngai gara hku overcome, lai kawt na re ta, ngu ai hpe ladat hpe shaw ai da. Myit byin masa langai ngai hpe lami nda nda nna nhting nhtang hku na yu ai masha gaw, dai ladat hpe tam mu mat ai da. Rai nga, tsawra ai nu wa ni. Dinghta mungkan ga ntsa na prat maka hpe yu wa ahkying hta, dai ni anhte na mabyin masa lam hpe anhte yu wa ahkying aten hta i, oh, wan tsi tsai wan dai ni galoi she kawp na re ta? Daw run mat ai mare kahtawng ni hpe gara hku gaw gap na re ta? Woi, bungli wa she sumpum ai i. Lama na nang nda nda re hku mu ai masha, je la she laja mat sai law ngu na n-gun shayaw kaw na tai na re. Rai timung, ning re lapran hta e, Karai Kasang anhte hte rau naw rai nga ai, ngu ai hpe e, mai kaja maga hku na mu jang, ngai gara hku na Karai Kasang hte grau na ni htep ai hku sa na, Karai Kasang jaw ya n-gun lagaw hte rai na, gara hku rai na ladat shaw na re ta? Ndai lam ni hpe dai ni anhte myit sawn shachyaw na matu grai na ahkyak ai. Dinghta mungkan ga ntsa, put ngun chye wa, hpa hpe galaw na hpe mung n kam ai, ndang kalang chyu rai chye ai. Dai hta grau nna, jahpai ga hkrai hkrai, excuses. E, ndai gaw ndai hku majaw, wora hku re majaw, ndai a majaw he rai na re ai. Tsawra nu wa ni, mungkan na mabyin masa lam hpe dai ni anhte chye nga ga ai. Mai kaja lam hpe e shaprut na matu n law ai re majaw, shakawn hpa taw nna shatan hpa, put ngun hpa, ndang kalang hpa byin ai lam ni law taw nga ai mungkan hta e, sharawt la na matu yak nga ai, ngu ai hpe e, anhte dum ra na re ai. Israela amyu sha ni a na prat hkrun lam hta e, Karai Kasang shi nan nan mayam prat kaw na woi pru wa lu. Hkrun lam gaw shanhte Egutu mung na gun wa ai lusha ma ma dai hte hpa baw byin hpang ai shadu. Karai Kasang anhte hpe ndai shara gaw woi jasat na matu woi pru wa re i, ngu nna put ngun hpang ai. E, lau she mi na Egutu de bai nhtang saga law nga nna Karai Kasang woi awn taw ai hpe chye nga ninglen, ndang kalang lam ni law law shaprut ma ai. Dai majaw hpa baw byin ai? Dai generation hpe e Karai Kasang tsan kau ra mat ai, tsan kau ra mat ai. Mabyin masa lam ni law law nga re ai. Ya nang gaw e, kasa Pawlu, Hpilipi mare kaw nga taw nga ai hpung masha ni hpe shadum ai aten hta kaning nga ta? Hpa lam hpe mung put ngun nna ndang kalang hkat ai hte hkum galaw mu ta? Anhte gaw magam lit ngu na tsun dat ai hte, lit re ai majaw li chyalu re ai. Lit re ai majaw li chyalu rai taw nga. Dai li chyalu re hpe e, kalang bai put ngun n kam let galaw jang gaw, grau li sai gaw. Jinghpaw ga malai gaw, i, lamu li ai gaw ru bai dung jat ai da. Tsawra ai nu wa ni, ya nang gaw kasa Pawlu gaw hpa lam hta mung nga na tsun ai ahkying aten hta, anhte myit dum ra na gaw, loi ai bungli hpe galaw mu, yak ai bungli hpe kau da mu, ngu na tsun ai n re, hpa lam hta mung. Kasa Pawlu gaw ndai ga hpe hkring hkring lang ai lum, masa bung ai. Ya nang gaw, magam bungli bungsi hku na galaw gun hpai wa na ahkying aten hta law la ai re majaw, hpa hpe mung galaw ra. Yak ai pyaw hpe sha ga, pyaw ai loi ai hpe sha galaw ga nga yang gaw, hka yak ai ni hpe grau tawn da sa, dai yak ai rai nga le, galaw ra gaw i. Ya nang kasa Pawlu sharin ai lam, Ehpesu myit na anhte na 50 ning ga baw hta e, lam shagu hta kaba rawt wa na ga ai. Lam shagu hta kaba rawt wa na ga ai nga re, hpa hpe mung anhte galaw ra chyalu rai taw sai. Loi ai hpe mung galaw ra na re, yak ai hpe mung galaw ra chyalu rai na re ai. Rai timung, dai hta e, nang ngai anhte hkrai n re ai. Karai Kasang rau rai nga ai ngu hpe e, myit dum wa dam ai rai yang, tsawra ai nu wa ni, dai ni nang ngai anhte a na put ngun chye ai, ndang kalang galaw chye ai lam ni hpe kau da nna, dai Hkristu hta e shi jaw ya ai atsam marai ni hte, amyu hte mungdan hpe gaw gap ai magam bungli hta anhte shanglawm gun hpai ra na re ai. Lahkawng hta, put ngun ndang kalang ai lam, n nga ai lam a na akyu, shing rai yang, nga tawn da re, hkum galaw mu, dai hpe n galaw ai rai yang, shing rai yang, kasa Pawlu nang sharin ai gaw, shing rai yang, mara n rawng nna yubak n kap ai sha, ndai ja la nna myit magaw ai prat a ka-ang e agang chyalang n re ai Karai Kasang a kashu kasha ni nanhte tai wa ai hte, nga re ai majaw, put ngun ndang kalang ai lam n nga ai ni gaw, shi atsam, na atsam, nye atsam hte wa mi n dang di ai rai timung, Karai Kasang hta, Karai Kasang shi dang di ai ngu ai makam de sa rai majaw, ngai grai ra ai ga si langai gaw kaning re ta? Mungkan na prat masa lam hpe asan apra nan mi mawng htu i, htawng madun ai hpa baw, ndai ja la nna myit magaw ai prat a ka-ang e, da, tsawra ai nu wa ni. Dai ni na mungkan n loi re lu. Na matu sha n loi n re, wora wa na matu mung n loi. Dai ka-ang e mi rai timung, Karai Kasang a kashu kasha ni, dai Karai Kasang a kashu kasha ni ngu ta pa naw, adjective naw lawm ai lu. Mara n rawng ai, yubak n kap ai, hpa majaw dai mara n rawng ai yubak gaw htaw, Yesu wudang ntsa hta anhte a matu la kau ya sai gaw, wa kau ya sai gaw. Agang chyalang n re ai da. Ngai grai ra ai ga re lu. Noa ni e Karai Kasang n ra ai lam hpe kau da nna, Karai Kasang a myit ra lam sha pa naw hkrung yu ga lu. Anhte a singkawm sa lam na agang chyalang re lam ni le, yet yet hkoi mat ai re lu, tsan mat ai re lu. Dai rai majaw, anhte na a singkawm sa lam hta nang kasa Pawlu sharin ai gaw i, put ngu nai ngu gaw, na a nye a atsam hta e chyu mahta ai majaw, e, ngai n dang di e galaw lu na n re ai ngu hku na anhte shadu kau ai majaw, dai put ngun lam pru rai nga. Dai hpe nang kau da nna, ngai n hkaw timung Karai Kasang hkaw ai, ngai n chye timung Karai Kasang chye ai, ngai n dang di timung Karai Kasang ngai hpe karum ya lu ai, ngu ai makam lam hta e, anhte a singkawm sa lam hpe e, shapraw shadan dat ai re majaw, tsawra ai nu wa ni e, dai lam n nga ai rai yang da, nang kasa Pawlu tsun ai gaw, mara n rawng nna yubak n kap ai, agang chyalang n rai ai, Karai Kasang a kashu kasha ni anhte tai wa na ra ai, ga gade hkrak ai chyeju ngu i. Nu wa ni e, anhte galaw na bungli law nga law. Dai bungli hta e anhte put ngun hpa lam ni, ndang kalang hpa lam ni kau da nna, Karai Kasang a kashu kasha ni ngu shaga ram ging ai, Karai Kasang hpe kam ai, Karai Kasang hpe hpa, Karai Kasang hpe manoi ai kashu kasha ni kaw na magam yi ngam hpe shachyen ga. Masum, dai Karai Kasang a kashu kasha ni, hpa baw ladat hta e mahta na anhte hkrung na, gara hku hkrung na, daw kaji 16 hta e asan sha tsun ai i, asak hkrung ya ai mungga hpe lang nga let hkrung ra ai. Asak hkrung ya ai mungga hpe lang nga let, anhte hpe Karai Kasang a kashu kasha ni tai mu, dai rai nga i. Mungga npawt gaw Karai Kasang a kasha shinggyim hkumhkrang dagraw nna, dai ni dinghta de anhte hpe e, anhte a matu du sa ai lam rai nga mali ai re ai. Ngai le mungga ngu ai hpe e, lachyum hku na nye a singkawm sa lam hta e ngai apply galaw chyam yu yang le, tsawra ai nu wa ni, ngai lam manga hpe e mu la nngai re ai. Langai gaw, mungga ngu ai gaw, ngai hpe sharin ya ai. Karai Kasang a masha, Karai Kasang a kasha gara hku tai lu na hpe mungga le ngai hpe sharin ya re lu. Mungga hpe hti wa ahkying aten hta ngai ngu ai lam hpe e kau da nna, Karai Kasang a masha, Karai Kasang a kasha mi kasa Pawlu tsun ai, gara hku tai lu na ngu ai ladat hpe shi sharin ya ai. Shaloi, nambat lahkawng hta e, nye a singkawm sa lam hpe sharai la lu na matu, mahkrun pru wa ai. Dai majaw, sharai la lu ai, sharai ya lu. Mungga gaw, anhte a singkawm sa lam hpe sharai ya lu ai. Nang ngai hkrum kadup taw nga ai, agung alau ngu gaw mani sha ngut mat ai n re lu. Dai ni mung naw nga na re, hpawt ni mung naw nga na re. Nang ngai hkrung nga dingsa ndai dinghta hta hkrung nga dingsa naw nga taw na re ai. Dai shaloi, e, ngai n mai law, ngu nna, nye a singkawm sa lam hpe sharai la lu na ahkaw ahkang, dai mungga kaw na sharin la lu ai. Masum hta e, dinghta mungkan ga ntsa na yak ai, kyin dut ai, shapyaw taw nga ai lam ni hta nye a singkawm sa lam mawng kamawng mat na matu, dik hkra loi ai re ai. Yesu tsun ai bum ntsa e hkaw ai mungga ni hta na, ndai nye a ga na la nna, hkan nang ai wa gaw, nta ngu hpe lunghkrung ntsa e gaw gap da ai, hpaji rawng ai wa hte bung ai nga hta e, aw, ngang kang ai lam hpe tsun dan ai she re hka. Dai majaw, nambat masum hta mungga gaw na a nye a prat hpe shangang ya lu, shangang ya. Satan a shayak ai lam hta nang n kanyung ra ai. Satan a shapyaw ai lam hta e nang n kanawng kanang ra ai. Nang hpe ngai hpe shangang ya nga ai mungga re ai. Mali hta e ngang ai wa she grin lu ai re ai majaw, ngai chye na mungga gaw na a nye a prat hpe e htani htana shagrin ya na matu, shi sharin ya nga re ai. Manga hta e, tsawra ai nu wa ni e, htani htana grin ai ni hpe le, Yesu tsun ai gaw, anhte hpe shagrau na re ai da. Lani mi na nhtoi hta htani htana shagrau hkrum na kamhtaw hpe e mungga gaw, dai ni nang ngai anhte mu lu nga ga ai re ai. Tsawra ai nu wa ni, anhte a shawng lam hpe anhte yu dat yu ga. Anhte a na makau grup yin mabyin masa hpe anhte praw di yu dat yu ga. Galaw gun hpai ra na lit ni law law hpe nang ngai anhte mu lu na re ai. Mungga ga baw hta e, dai ni nang ngai anhte hkam la lu saga ai hte maren i, hkinghku lam amyu myu nga na ga ai. Mungga hkinghku hpe shachying ga, hpaji hkinghku hpe shachying ga, magam bungli hkinghku lam amyu myu hpe e sharawt sa wa ai lam hta e, nang ngai anhte le put ngun chye shinggyim myit hpe kau da, ndang kalang chye shinggyim myit hpe tawn da rai nna, Karai Kasang hta kamhpa manoi manat ai, Karai Kasang dang di ai ngu ai hpe kamsham ai hte ja la ai mungkan hta e, Karai Kasang a hpung shingkang shadan shadawng ai, awng dang ai lam ni hpe anhte gaw gap sa wa na matu, anhte a na machye machyang ni hpe sharawt ga, lahpum lahpaw ni hpe sharawt ga, Karai Kasang hte rau hkawm sa ga, Karai Kasang gaw anhte hpe shi a magam bungli de shaga nga ai, nu wa ni, woi ye ngu nna hkan nang na jin nga sai i.